Amen. Siyabonga ngomhlangano wabatsha eSoweto eHlabajabula. Thank the Lord for the youth meeting in Hlabajabula in Soweto. Sibonga uThixo ngenceku zakhe asivuzela zona lapha kwelakithi Afrika, ubaba uSengwayo lobaba uSibanda abasihlelela lezi zifundo. We thank God for his servants that he has raised up for us, Reverend Sengwayo and Reverend Sibanda, who organized this teaching. Siyabonga ngokuba lesikhonzi esithembekileyo ekusikhumbuzeni umholi wethu uReverend Sinyathi. We thank the Lord for the faithful servant that we have in these days, Reverend Sinyat, who is faithful in reminding us about this teaching. Ngoba sizwile ukuthi uma ubakhumbuza abazalwane lokho uyakuba isikhonzi esilungileyo esikaJesu Kristu. Because the scripture says, if you put brethren unto remembrance of these things, you shall be a good minister. Ngoba siyabonga sike zaswelakala isifundo lesi. Abanye baze batshada bengafuni ukutshada. Sebesithi akwabatsha kusela lutho ngathi ngenzani ngcono ndidlulele phetsheya. Ngoba sebedinga into ababeyithola ngesikhathi sikababa uSibanda ingasekho. Manje kumele simbonge uThixo ngalokho. Kumele sikujabulele lokho. Kuthola amathuba anje. Haleluya. It is very scarce to get these teachings. Some did not get these teachings and they ended up saying, there's nothing now in the youth because of lacking teachings, and they said it's better for me to get married. They got married unwillingly because they were running short of teaching. Sibonga ngesifundo esisiphiweyo esithi usindiso lweqiniso olunganqotshwa yizilingo nezinhlupheko. Amen. We thank God for this year's topic, which says true salvation which will never be overcome by troubles and temptations. The key verses 1 John 3 verse 8 to 10. Our key verse 1 John 3 verse 8 to 10. Siwabalelwe masinyane ngoba yi-key verse. Okwenze ubone ungokaSathane, ngokuba uSathane wona nasekuqaleni. Indodana kaThixo yabonakaliswa ngalokhu ukuze ichithe imisebenzi kaSathane. Verse 9. Yena ozalwa uThixo akenzi ukona, ngokuba imbewu yakhe ihlala kuye, angone ngokuba ezelwa uThixo. Verse 10. Kuyabonakaliswa abantwana bakaThixo nabantwana kaSathane ngalokhu, ongenziwa ukulunga kasiye okaThixo, naye ongamthandiyo umzalwane wakhe. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. In this. In this. Amen. In this. Amen. What is this? This? Sin. Amen. What about sin? If you commit sin, you are of the devil. Whosoever is born of God does not commit sin. Full stop. Because we are talking about true salvation. Those who are truly saved, these are the children of God. Amen. Who have the seed of salvation in them. As far as these are concerned, they cannot. They cannot. Amen. Hallelujah. Amen. It doesn't matter what the world says. It doesn't matter the fashions and styles of this world. You can't change this truth. They cannot. They will not. Yes. Those who were saved yesterday, they could not. Those who are saved now, they cannot. Those who will be saved tomorrow, they won't. In this, the children of God are manifest. They are clear. There's no confusion. Am I saved or am I not saved? The simple test, where do you stand as far as sin is concerned? If you can sin, for whatever reason, you are not a child of God. Ngalokhu kubi ukona. Abayenzayo ukona bangoka Sathane. Owenzayo ukona ungoka. Manje abantwana bakaThixo babonakaliswa ngalokhu, abenzi ukona. Labo abazelwe kusha izolo bebengakwenzi ukona, nalabo abazalwa kusha manje abakenzi ukona, nalabo abazakuzalwa kusha kusasa abasoze bawone ngoba bazelwe nguThixo. what they say. It's what they do. It's not all about saying, I'm born again, I'm sanctified, I'm baptized with the Holy Spirit. Yes, we heard in the morning. It's fine to testify. But there should be a second witness. Yes. The second witness is this one from the Bible. Amen. If your life fits what the Bible says, you do not commit sin. You are truly born again. But even if you profess with your mouth, but as far as the biblical standard is concerned, you are entertaining sin in your life. You are lying against the truth. You are not a child of God. You are a pretender. You don't have true salvation. Maybe you were almost born again. Because that is possible. In the Bible, we hear one person was sitting when Paul was preaching. And he says, Paul, you have almost persuaded me to be a Christian. We're not talking about almost born again. We're not talking about almost saved. No. We're not talking about people who almost repented. Yes. Those ones, maybe they can. Because this one says, I was almost persuaded. After a nice sermon by Paul, went back to his sins. We're not talking about those. We're talking about people who are truly born again. Amen. Those that have the witness in them that we heard in the morning. That they are the children of God. Sikhuluma Were you truly saved? Or you were almost? Sikhuluma nabazelwe kusha. Abazelwe kusha abakenzi ukona. Yebo, umuntu angafakaza, ukufakaza ngenye into. Ungakhuluma ngizelwe kusha, ngingcwelisiwe, ngembese ngamandla kaMoya Oyingcwele. Kodwa uma impilo yakho ingahambisani neBhayibhili, ingahambisani nestandard esilotshiweyo, unamanga. Lapho sikhuluma nabazelwe kusha okweqiniso. Amen. Hayi labo abacishe bazalwa ngokusha. Ngoba ukhona omunye eBhayibhelini uPawulo eshumayela uthi ucishe wangenza umzalwane. Sewuphose. Uphose wangenza umzalwane. Uphose wangiphendula. Yebo. Manje asikhulumi nabaphose. Hayi, sikhuluma nabazelwe kusha. Amen. Uma umuntu ezelwe kusha uya akabenzi ukona. Amen. True salvation. Usindiso lweqiniso. Truly born again. Uzalo olusha olweqiniso. True Christian. UmKristu weqiniso. That kind of a salvation Lolu hlobo losindiso is not overcome by temptations and trials. alunqoshwa nezinhlupho nangezilingo. Let's proceed with our lesson. Masiqhubeke nesifundo sethu. We heard that this time we are starting with the serious corruption. Sizwile ukuthi manje sihlasela ukubola okukhulu. The minor things, we'll see them later. Lokho okuncane sizokubona phambili. But let's deal with the serious. Masihloseni kule ndikimba. Since we're talking about serious corruption, we also talk seriously about serious corruption. We are also serious because this thing is also serious. Yes. We don't make any joke about it. Yes. Serious corruption. Let's read the verses quickly. Lokhu kubola kukhulu. Nathi uma Noma ngubani angafunda, sibambisise isikhathi. ngamandla ngoba lokhu kubola kukhulu. Yes, my sister. Amen. Amen. 1 Corinthians 15, verse 33 to 34. Verse 33. Ningakhohliswa, ukuhlangana nokubi kuyona imikhuba emihle. Verse 34. Bukani, nilunge, ningoni, ngokuba abanye bengenakumazi uThixo. Ngitsho lokhu nize nibe namahloni. Psalms 91, verse 3 and 6. Psalms 91, verse 3 and 6. Besikhona ekuseni. Sikhuthaziwe ukuthi singalali. Ngiyakholwa sizwile ubaba esinika amavesi. Truly he shall deliver thee from the snare of the fowler, and from the noisome pestilence. Verse 6. Now for the pestilence that walketh in darkness, nor for the destruction that wasteth at noonday. Hallelujah. Amen. Serious corruption. And because this thing is serious, Ngenxa yokuthi lokhu kubola kukhulu, we shouldn't play or joke around about it. Asisoze sidlale ngakho. Kuthiwa, be not deceived, Kuthiwa ningakhohliswa, because there are those who are coming with another version ngoba kukhona of a certain message ngoba kukhona that says, no, these things don't matter. As we heard in the morning, gospel is a gospel of grace. You can go and do whatever you do and you come back. That is what mercy is all about. But scripture already answers those people. Be not deceived. The moment you tolerate that, the moment you entertain that, the moment we fellowship with that, we are corrupt. The moment you compromise and start saying, "Ah, it's okay, fornication is fine, adultery is fine, mercy, grace," we're already corrupted. Be not deceived. Be not deceived. That is the other camp we had. The camp of deception. Those that don't have true salvation. Because if they don't have true salvation, what else can they say other than the deceitfulness and the lies of their father? Because the devil is the father of lies. So we can't expect the truth from people who are not truly born again and have no truth. That's their character. But those who have true salvation, scripture is talking to you. Be not deceived. Kuthiwa ningakhohliswa. Siyezwa lapha ukuthi ningakhohliswa, ngokuba sekukhona abanye abaqhamuka nenye imfundiso, nenye iversion ekuthi hayi, leli vangeli, ivangeli lomusa, ivangeli lozwelo, kumele sizwelane, noma umuntu enziwe isono, kodwa uma esekhala aphenduke, kumele simte athethelelwe, kumele sibe nozwelo. Hayi, ayisiko. Ngaleso sikhathi sivumela lokho, nathi sesingene kulokhu kubola, sesibolile nathi. Kodwa akumelanga sikhohliswe nalabo, ngoba imbangela ukuthi bona abanalo usindiso lweqiniso. Manje yini engavela ebantwini abangenasindiso lweqiniso ngaphandle kwenkohliso kuphela? Kuthiwa awake to righteousness. Hallelujah. Amen. Why is the Holy Spirit saying awake to righteousness? Kungenxa What has been happening all along? Hey. If we must awake now, what has been happening all along? Uma kumele sivuke manje, bekwenzakalani sonke lesikhathi? Awake to righteousness Vukani ekulungeni and sin not. Ningoni. For some people Ngoba sekukhona abanye have not the knowledge of God. Abamazi uThixo. They don't know about repentance. Abazi ngendaba yokuphenduka. They don't know anything about being born again. Abakwazi nendaba yokuzalwa kusha. When they hear about being born again, they are surprised like Nicodemus. How can a man be born again? Do I need to go back into my mother's womb? This thing, this gospel that we have, it's foreign to them. It's strange. They don't know what we know. They have not heard what we have heard. They don't have the gospel that we have. Bayazi indaba yokuzalwa kusha. Uma beyizwa bayamangala njengoNikodimo ukuthi umuntu angazalwa kanjani semdala. Abalwazi lawa mandla, abalazi leli vangeli. Right now, some of them are dancing Manje in sports abanye bars abanye and beer halls and all forms of worldly amusement. They don't know this. So, tell me now, us who know about that, you repent, you forsake your sin, and you seek salvation, to be truly born again, to be made a new creature in Christ Jesus, where all the things of sin pass away, and you are made a new creature. And behold, everything, as far as this person is concerned, is new. Then these same people, they fornicate like a drunkard who's never heard a message that says, "Repent ye." That's why Paul saying, no, there's something wrong. I speak to your shame. Lina nithi nizalwa kutsha. Lifebe njengezidakwa. No. Speak to your shame. Yikho kutsho uPaul. He's provoking them to wrath. Ukuthi bafike lapho bacaphuka bathi no, with such a gospel. We tolerate such nonsense. No. Asingeke safana labantu abangathi ngo-1955. Inanga layo yafika lapha e-Afrika. Ilibuya ivangeli. Siyefana labo. Paul uthi no, I speak to your shame. Lina engalichumayezayo. Siyefana labantu abangakezwa ngoJesu. Abangazi ngoJesu. Abangazi ngosindiso. Njani? Kukhulunywa into lezi phakathi kwenu baseKorinte. Ngifuna ukulitshela lize liyangeke ngento le. UPawuli uthi ngiyakhuluma uze niyangeke ngoba akuyamangalisa ukuthi umuntu othi yena usindisiwe uzelwe ngokusha atholakale futhi esenza isono asotholakale futhi esonweni esenza ubufebe. Yikho uPawuli ekhuluma kwabaseKorinte ngamandla ukuthi ngiyakhulumela ukuthi niyangeke. Phaphamani bazalwane bakaKristu, vukanini sekuthi lebo. Vumanini izikhali bazalwane, andla sizonqobawo. Vukanini ibandla bo, aliboni zithana. Alifuni isitha sobufebe, serious corruption. Don't you see this? Vukani bazalwane. Fornication. Udlulela phambili umhlabeleli uthi utshwala namanyala sokuqeda ibandla lethu. uSathane singamvumela yini abesephendula yena istandard saboThimothi esizwileyo uthi ngeke simvumele cha. Vukanini CYC. Amen. Amen. Bangaphi abavukayo who are working to righteousness? Zingaphi izinsizwa who are working to righteousness? Zingaphi izintombi who are working to righteousness? Where are the spinsters? Ukuze singoni kungakhulunywa amanyala phakathi kwethu. Kuthiwa kwabase-Efesu ubufebe lamanyala phakathi kwabangcwele laba abantu wasengiwathuli sef. Kuthiwa vele akumelanga kukhulunywe ngakho. Ukukhuluma ngakho so it's a mistake, ngoba sesicorrect imistake yakuqala. But by right, according to the stand of script, asento kumele ikhulunywe ngakho. Into zabahedeni abangamaziyo uKristu. Not among truly saved. Not among people say, the holy life standard high, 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 high. Lifting hands, but our lives are going to opposite direction. Saying high, high, but in terms of how we're living, our lives are saying lower, lower the standard. Compromise, compromise. Lower, lower. No. Serious corruption. Lento le kumele ngikhulume phakathi kwabangcwele abatsha abathi balegazi kaJesu. Cha, kumele sivuke umona njengabantwana bakaJakobe. Noma yena udadewabo wayenza imistake yokudlalela ebhoda kaSathane, uyaphuma kibo kwa-Israyeli uthi make ngiyebona amadodakazi alelo lizwe. Yibo laba abaphuma evangelini bathi sike siyebona ngale phansi. Ah, lapho esibazwile ekuseni, standard is too tough, kukhulunywa ngezigqoko, kukhulunywa ngelokho sisi, kodwa futhi kodwa bayaphuma. Waphuma njengabo, uthi ephumile khona ngalo wahlangana le ngozi, ngoba nxa sevangelini lapha sigcinakele la. Wena msoli kawazwisisi ukuthi ivangeli likugcine njani. Phuma uye phansi, uzazwisisa kuhle ukuthi lapha kulo mlimo la. Uthi ekhona ngale nsimini zesihedeni wabona umfana wesihedeni, wambamba khona ngale masimini, wamrepa, walala la. Wasesiya kuyise wathi, "No, I want your daughter for wife." Nika yena. Noma amalobolo wapheli zawaqamba. We are willing to pay. Kuthi uyise wazithulela. Wamelela amajaha ukuthi abuye vele kwethu. Bathi kulendoda efikileyo lapha majaha. Ithi ufuna udadewethu. So uhambe kunje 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 selele naye kudala. So manje uthi uyakuthanda kakhulu. Is willing to pay anything. Abafana bathi kwa-Israyeli. Abantu abakhethiweyo njengoba lathi sikhethiwe, a royal nation, a royal priesthood, a peculiar people. Kubuye umuntu khona behudula udadewethu. Ah, bathi never. Bathi akulungile baba. Babiza umhlangano babuye. Amadoda sizwile indaba yethu. Manje thina singaba-Israyeli asobahedeni. Thina sisokile, sisusile ijwabu. Ngeke silinike udadewethu. Thina ningasokanga. Hambani niyesoka. Bahamba basoka. Kubuhlungu phela. Kuthiwa ngelanga lesi-3 besesebuhlungwini. Amajaha athi udadewethu ndoda. Akhona umuntu akaJakobe. Inkemba eyakho nansi eyami nansi. Asambe bengu-2. Amadoda egomele egangeni ngobuhlungu ngale bafike bajeqa konke. Ngoba besithi wenze lobu bubi kwa-Israyeli. Elethiwa lithi you can't commit this folly, this mistake kwa-Israel. No, into zabahedeni lezi. Abakhonzi boBhali, yes, not here. Not thina abantwana besikhosini. Ubaba uthe ha majaha libajezisile kodwa ngani you're too hard. Bathi baba ubufuna baphathise udadewethu okwesifebe. Kwathi kwabe kuphele kwendaba. Baba wothi nxa isinje lami ngeke ngingene. Bephathise udadewethu. They deal with her like a harlot. No. Manje nansi Israel yethu la. Ivangeli le. Imfundiso le. Amen. Indawo yokuphumula le. Indawo yomusa. Indawo. Kuthiwa masibonge inkosi esindisa kule ndawo. Manje kule ndawo la. Kube sekubuya serious corruption. Hayi cha. Never. Siphethe inkemba njengabafana bakaJacob. Siyageqa. We have no apology. Esonweni cha kakhulu kule. Serious corruption. Ngokuthi sesimkhonza akafekele. Kwa-Israyeli lenkonzweni endala isivumelwano esidala kwakungela gazi likaJesu. Okwakungela bungcwele beqiniso. uThixo wayengavumi ukuthi kubapriest bakhe kukhonzela thina umuntu ongathathanga umfazi eyintombi. Wayengavumi. Abaka-Aaron, you had to marry a woman in her virginity. Bonke abasekileyo disqualified. Ngeke libuye lizochisa impepho lapha lathi nje yabe senza amen emuva ngale. Khuluma isivumelwano esidala. Wathi mo igazi likaJesu elageza esiphambanweni. Ojile lakusindisa. Nxa wayengavumi. Yizi standard. Kade sizo na. Ngapha kuma-beach ngapha kwakungangeni umuntu wazindoda ngapha. Ngiyaleshela yini batata? I-victory yethu be virgin le. Wonke wazi whatever. Ke khatshana le. Asingela chance. No to serious corruption. No. Amen. Yebo. No. Akunjalo kunjalo. Amen. Bangangeni kuma young people's choir. Ogogo abasithi ngosisi. Nabokhulu abasithi ngobhuti. Amen. Standard high. Standard high. No to serious corruption. Umoya kaJezebel no. Umoya kaJezebel. Akuqali namhla ubona umoya ongcwele ekhala soyagomela. Emabandleni kaSambulo ngani wafunda Revelation 2:20. Each bandla lane problem yawo. Leli kwathi all right lenza konke. Liyakholwa lenza konke kodwa ngisola one thing. Livumela into kaJezebel ebandleni. Sezephikisa labafundisi. Izinceku zami bala kulokhu nje. Lingathi ngento le ebandleni no angifunde. Yinto same thing. Kuthiwa awake. Kubonakala ukuthi ubezihambela phakathi kwethu uJezebel ezenzela into zakhe. No more. Awake to righteousness. Amen. Awake to righteousness. Amen. Ingonyama ebhodla esizwilwe lokhu ihamba ichiwomba nokubongwe ibhonga ngobufebe. No. Not among us. Not among us. Amen. Not among us. No. Ah, nxa sesila asila ndaba le-age. Njengabafana bakaJakoba bazange bamelele ukuthi sizwe ukuthi ubaba uyavuma wathi hayi nxa sesila no. Hayi nxa sesilapha no. Amen. Sizahudulela abanye phandle elinye ilanga. Kumele kwenziwe vele. Ngoba singehluleka this standard. If we fail this standard now, ungacabanga ukuthi wena ungagqoka i-white veil. Ubulichapha umutsha. Usutshadile yikho zaba le standard engcono. Hayi. Ungazitsheli lokho bhuti ukuthi nxa ulomoya wempongo kathesi ungatshadi umoya wempongo uzaphela. No. Yibo bona laba utshadile ulomfazi kodwa uyangena ngena ebandleni. Ngoba i-compromise kuthiwa sigoqwa sema mthweni sihlaba usamile. If we fail the standard now, we become fornicators now. Singatshada kuyatshintsha ibala. We become adulterers. But it was the same. Hayi, no. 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 Serious corruption. Flee. Balekelani ubuhlobo. There's no debate about it. Paul wakhuluma wathi balekelani ubuhlobo nga-full stop. Lokho kokuchaza ukuthi ezinye izono zingaphandle, ezinye lesi siphakathi yi-extension. But inkulumo ephelele into efuna bayenze. Flee. Amen. Akudingi debate. Akudingi debate. Ukuthi sitshele ukuthi ha kathi umusa ke. Hayi. Labo Paul esithi flee kubo, umusa ongekho. Ngale kuPaul sizwile kuthiwa kulezinto eziningi. There are many vessels. Vessels of gold, vessels of silver, vessels of wood and mud. But if any man cleanses himself, he'll be a vessel fit for the master's what? Use. He's talking to Timothy, someone who's truly born again, truly sanctified, and filled with the Holy Ghost. And wayelomsebenzi wokugcina amabandla ayeqaliswe nguPaul. Yena lo upastor in charge. Kodwa uPaul uyamtshela ukuthi ye ndoda usindisiwe. Ungcwelisiwe, uyachumayela. Kodwa flee youthful lust. No matter how holy you are, the commandment is the same. Flee. Uyachumayela sikulani basindiswa Timothy kodwa flee. Nxa mina wena nami esesikwenzile asingenanga kurekhodi yeBhayibhili. Nxa indoda eseBhayibhilini lentshumayelo zayo iyaziwa iyakunoletha ukuthi ngumtshumayeli kwathiwa baleke. Thina singaba le excuse yokungabaleki. Sidinga ama reasons. No. We are not interested in your reasons. Flee together until sihamba amasebhedini ethu wonke size siyefika ekugcineni. Sonke kuze kube. Together until sibalele ku-Matthew 13, 24 to 30. Yebo. The kingdom of heaven is likened unto a man which sowed good seed in his field. But while men slept, his enemy came and sowed tares among the wheat, and went his way. But when the blade was sprung up and brought forth fruit, then appeared the tares also. So the servants of the householder came and said unto him, Sir, didst thou sow good seed in thy field? So the servants of the householder came and said unto Together until. So sisonke kuze kube. The standard won't change. Istandard asoze sichange. The standard will always remain high. Istandard sizoba silokhu siphezulu. But we are together until a certain point. Kodwa sizoba sonke kuze kube kwesinye isikhathi. The tares came up. Ukhula lwamila. I guess if they were assuming that they were going to find their way into the barn, they were disappointed come harvest day. Uma yona webhekele ukuthi azofakwa esiphaleni nawo ajivazeka. They were taken, gathered up, and burnt. They are good for nothing. Athathwa abuthwa atshiswa ngoba akalungelanga lutho. And the tares never changed the wheat to become tares. Nalo ukhula aluzange lutshintshe imbewu elungileyo ize ibe ukhula. Wheat remains wheat. Imbewu amabele abahlala lokhu engamabele. Tares remains as tares. Ukhula lwahlala luyikhula. Wheat is growing, the tares are growing. Amabele akhula nokhula lwakhula. So when the compromisers and the deceivers are waxing worse and worse, as we heard, being deceived and deceiving, when you should get more holier and more holier, standard higher and higher. The more they backslide, the more you should pray. The more they backslide, the more you should read your Bible. The more they backslide, the more you should concentrate. Together until. Don't be changed what you are by the evil group. No. Uma ababi bekhohlisa nokukhohliswa nokulahleka bona, wena kulapho kumele ube ngcwele, usuke kokunye ukazimula uye kokunye ukazimula. Kumele lapho ufunde iBhayibheli lakho kakhulu, uthandaze kakhulu. Ruth uRuthe and a friend, nomngane wakhe, they were together until. Baba bonke kwaze kwaba. All along they thought they had the same love for their mother-in-law. Sonke lesikhathi bebecabanga ukuthi banothando olufanayo kumamazala wabo. But there came a moment of decision. Kodwa kwafika isikhathi sokunquma. This other one wabonakala ukuthi hayi wayezifunela indoda. Lo kwasebonakala ukuthi hayi he only was after his husband. Uvuke ephisheka nje eviyoka eguqela umamazala wakhe ungathi umuntu olalelayo kanti unento ayifunayo. So anotesizwe ukuthi no, what you are fighting I can't provide. Yathi yafela khona lapha inkonzo yakhe. She used to hard work and do all sorts of things and all styles, seemingly as if she loved her mother-in-law. But now there come a testing time. When she heard ukuthi, my children, look at me, look at my age. Even if I give birth to two sons today, will you wait for them to grow up and then they start working and then they gather money for lobola and then they marry you? Ah, this other one did the math. No. Uma esezwa umamazala wakhe ebatshela ukuthi bantwana bami noma ngingaba nendoda namhlanje ngizale amadodana amabili ningabalinda na baze bakhule babe ngamadoda wenu baze baqale ukusebenza bakhule baze babe ngamadoda wenu. Alo wasaqala ukubala isibalo sakhe. Together until. Ah, yesatshela isoprano. Imangalise. Iyacula isoprano. Yaziwe bandleni. Yeah. Kayingekasisuzwani le. Satshela ithena. Well known in the Yaziwe bandleni ukuthi hey ngekazibani. Ngeke ibukele iDVD le ngakhala insimbi ezendle ukuthi kulethela kazibani lapha. Kubiza imvuselelo. Uyahamba. Ukhona. Nakhonapha ukhona futhi. He's all over. Kungathi umamazela wethu olivangeli umthande ngendlela esimthanda ngayo. Seems as if Kanti kulento ayibhekeleyo. Mzane sizwe ukuthi hayi. Ubhuti lwana. Sethembise. Uyathatha. Mhlakaziba. Ah. Yonke into isibembi. Intshumayelo esithi amen kuzo. Suddenly abakwazi ukutshumayela. Ingoma ayethwele icilongo esihlabela yena. It's too backward. I want these progressive churches, modern churches. Ngoba setsheliwe ukuthi hayi. Indoda akade ibhekele sehambile. Lo bhuti sethenjisiwe usisi. Athe ngane bazomela. Abuyele emtshadweni ambone sibile egqoke white gown. Asawe suka khona ngale muva ade hlabela ibhesi. Phu nangane ezonweni. There's no true salvation here. That is overcome ukuthi uzibani utshadile. There's no true salvation. When you were born again, if you were truly born again, that moment, that day, on your knees, when the Spirit witnessed to your spirit, if you were saved, that you are now a child of God, where was marriage then? Where was this brother? Where was this sister? Don't lie. Are you truly born again? Or you are the Agrippa kind? Almost saved. Together until. Kuyahlatshelelwa, abanye bahlabela isoprano, abanye bahlabela itena, yaziwe ebandleni. It is well known in the congregation that this sister or this brother sings so well. Even when people look on the DVDs, he or she is always there. In the revivals, they are always there. Here in the youth meetings, they are also there. But they don't have that true salvation. They are the almost like the Agrippa time. Bafana no-Agrippa owacisha wasindiswa. Nelanga azozwa ukuthi usisi lowana uthenjisiwe. Naye kahle acollapse awele phansi. Ilandelile izulu lakhe. That was his heaven. That was the heaven that she was waiting for. She was not here for the true salvation, for following this mother-in-law, which is our gospel. He was not here for that. The day when he will hear that that sister has been betrothed to someone, that's the end of it all. Straight away he goes into the world and plunges into sin there. There is no true salvation in such situations. It shows that there is no true salvation. Sisonke kuze kube. Together until. Abanye behlanzwa lilizwi njengoSamuel ethempelini elala eceleni komphongolo, yikho kwakulelizwi likaMlimu limhlanza. Kodwa abanye ethempelini benza izono. Abanye baye emhlanganweni bengalandi umhlangano. There's variety of choice emhlanganweni. They come from all over. Ngizabona kuhle, ngikhethe kuhle. eJoburg lapha abakho, hayi mina bevenda bakhona emhlanganweni, mana ngihambe. Ngabantwana baka-Eli besenza izono ethempelini kwaze kwaphela uvalo. It's not a laughing matter, serious corruption. Cabanga ethempelini sibili ukuthi abantu baze bayenza that act. Isibindi sibili. Sokuvula izipho ethempelini. Nanzelele thina abanye sasikhona bawuthiwa lekhuluma. Wathi umlimi abantu abenza lokho from today umlimi kachayi. Wathi ekhulumile. Wathi ukuthi umuntu ahlale khona apha ebandleni esazi ukuthi they nasiyani Mariam lapha. Ehlezi enkonzweni esithi hulela mina ntiyana lapha. Bewasaphana enkonzweni ukuthi semphuma. Ye ngoba bahloniphi le nkonzweni le WhatsApp. Ubhuti wakhona ngaphuma naye ngabona ngapha. Sephumile. Sebesemsebenzini wakhe. Hamba sihambe sibone. Baphetha njani abantwana baka-Eli? Baphetha njani? Bafa. And nxa sifundiswa kanje kumele samukele. Ngoba u-Eli yena wafela ukuthi wangakhuza ngamadodana akhe. So singasola umkhovu, singasola abafundisi ngoba bangayekela i-serious corruption le ibusa njengoba kuthiwa awake, meaning what has been happening all along. U-Eli wafela khona ukuthi prophet yimi engakubizayo wena Eli, ngakugcoba, ngakufaka in this office. Ilizwi lami uyalazi, ngikhuluma nawe nsuku zonke, kodwa nxa ngabantwana bakho uyathula. Mlimu wathi iyabuya athi punish bakufa khona lempilo. Sesifa khona ngale mpini lo malukazana owayenge-innocent. Anti abantwana bakhe babefeba labanye abafazi. Sebemtshiyile yena ngapha endlini, kodwa sebemtshiye lo mntwana. Uthe ethi uyazala wathi wafa khonapha ezala, wafa lo mntwana wakho. U-Eli bathe bamtshela ukuthi sokwenzeke lokhu lokhu, umlimi wathi punishment yami isifikile. Wawa esitulweni, wathi wephuka intamo wafa. Ngoba umlimi into le kayifuni. That's our standard. Obhuti bodwa. Osisi bodwa. Amen. Phikisa wena, hamba khona ngapha. Amen. Uzahlangana layo uShekemu. Uzakubamba khona ngale zonweni. Uzabuyisa ukhaya. Together until. Sonke kuze kube roaring lion. 1 Peter 5. Ngonyama ebhoshayo. 1 Peter 5. Mana khonapho. Thank you, my sister. Be what? Sober. Ungalalisi inkomo. We cannot be humble as far as sin is concerned. Amen. Ukuthi I'm humble, ngithobekile. Umuntu esezithe wayithiwa soze khulume ngoba ngithobekile, I'm humble. Kuthobeka, kuthobeka. That is compromise. It's not humility. Yes. Kuthiwa be sober. Ngale kuthiwa awake. Vukani. Are you sober? Or you are drunk by the spirit of fornication? But if someone is not sober, is drunk. Uyasasaririka. We have drunk youth who are stuttering. They can't walk straight because they are drunk with fornication. They can't measure up to the standard because the standard says walk straight, walk uprightly. To sin, no. But because they are drunk with fornication, Baba besasari. And all drunk people bayawumana. Yikho bezwakala sebephikisa imfundiso. Yikuwumana lokhu, they are drunk from the spirit of Jezebel. We're not talking to those who are drunk with adultery. Ngoba umbhalo uyakhuluma kuthiwa abanye lamehlo azela ukuphila. Kulabantu phela nxa umkhangele so, umbingelela so uyambona ukuthi usisi lo uyasindwa. Le Bible itsho njalo ukuthi there are some silly women who are laden with sin. Abesindwa ekufeni. Fundisi, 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 fundisi. Amen. Ngathi uzama uzama ukuthi what do you want exactly? Akuzwakali into ayifunayo. Ngoba kunenye agenda yomuntu. Sonke leli inkomo ukuthi engathi ngizwa ukuthi ufundise inhliziyo yami. Hamba kathana. There are some silly brothers again. Who are laden with sin. Bayabonakala nxa sebesinda. Khathesi kubuthele kunje sokuyadliwa khathesi ngizokulayinela ukudla ngani. Out of all sisters, we'll greet one sister. Yasindwa. It's wrong. Yasinda. We're not talking about such. Right? Asibo bakithi lapha. Yebo. Asibazi. Be sober. Continue, my sister. Be sober. Be vigilant. Yebo. Why do you think this is God speaking? UThixo But okhulumayo. if you look at this word, be sober and be vigilant, Singabheka lawa mazwi. it's a repetition. Angazi ukuthi isiZulu ukuba Why is God repeating the same thing twice? Kungenxa yani uThixo ephindaphinda into efanayo? Because there's a danger. Ngoba This roaring lion, le ngonyama ebhodlayo, this deceiver, the devil, lo mkhohlisi uSathane who wants to corrupt people's minds, ufuna ukubolisa ingqondo zabantu. as we have in 2 Corinthians 7. Because if you give him room, Ningamnika indawo, if you give him room, ningamnika indawo. you are gone. Therefore, you always have to be on the lookout. Kumele uqaphele ngezikhathi zonke. On the lookout. Kumele siqaphele ngezikhathi zonke. You have to be alert. Kumele sipaphame. Mina ngiyakhumbula umhlangano wokucina ukufundisa ababusibani. Wasivumela thina. Wathi usisa ngabuye eTasarika phambi kwakho. Faka impawu. Abafundisi bangambuza ukuthi wenze njani mina yimi ezakuphendulela. The minister remembers clearly, Father Spanda once said, if you see a sister coming with an unclear agenda before you, clap her. I will explain on your behalf. I will explain on your behalf. He was trying to emphasize that there's no excuse. Wayengathi ukuthi hambe sidinga ukuthi abantu no. But he was emphasizing ukuthi there's no excuse. Ukuthi do whatever you can to run away from this thing. Amen. Bengathi abantu bashayiwe kodwa beqinisa ukuthi asikho isizathu. Asikho isizathu sokuthi umuntu athi awele esonweni. Yenza nawo wonke amandla wakho ukuze ubalekele isono. Be sober. Be vigilant. Amen. The devil goeth about as a roaring lion, seeking whom he may devour. Resist him. Resist. Challenge. Oppose. Say no. Kumele wale ungamvumeli uSathane lo ohamba hambayo njengengonyama ebhodlayo. My final remarks about this roaring lion. Amazwi okugcina. Beware of some of these brothers and sisters. Qaphelani abanye obhuti nina osisi. Beware of some ministers. Qaphelani abanye abafundisi. They shall lay hands on the sick and they shall recover. Some are putting hands somewhere when they are praying for sisters. Kuthiwa bayakubeka izandla phezu kwabagulayo basinde. Ekhanda. Bona sebebamba kwezinye indawo uthi mama lapho kubuhlungu khona. Sekunabanye abakhohlakeleyo ababamba kwezinye indawo. When they are praying for the sick, they are now not laying hands on top of the head, as the scripture says. Be They are sober. now touching where the pain is. Be sober. Andikuthiwa sozibone kuye esalisa uSathane. Uzabuya umuntu omaziyo. Abuye ngomthembileyo. Kambe ukuyadinga umthandazo ehofisini seliyi-2. Basoba. This issue And beware of these brothers abahlala kakhulu bengatshati. Amen. Siqaphele laba obhuti who don't want to get married, who are staying for work of staying Amen. without getting married. Ah, sisabungcwele kunjalo. Sababona. We don't have such kind of holiness. Bagcina njani? Bangaphi? We have seen their end. Silabo thina abanye sasithi siya prayer. Singabafana abancane ngabomlawo silama 14 years. Simisele umuntu kuthiwa yibona ingcwele yamajaha. Bona ingcwele yamajaha. Umuntu sekhulile impabanga sizila kathana. Sothi ingcwele yamajaha. Yawela phezu kwamanzi akhe ingcwele yamajaha. That's the other end. Ngoba the Bible says it's better to marry than to burn. I'm talking to the brother. Yeah. Khona umholi uzagcwalisa umuntu. Hallelujah. Ngiyathemba i-introduction yethu isiphelele manje. We trust our introduction has come to an end. Asiqediseni ke khathesi ama examples. Sitshiye Go to the examples now. Examples. To the practical examples. Izibonelelo. Siqala ngo-Genesis 39 verse 7 to 23. First reader, please. Genesis 39, Genesis 39 verse 7 to 23. Verse 7 to 23. Remember, we are after the serious corruption. Nikhumbule ukuthi siqonde i-serious corruption. Ukubola okukhulu. Siyabonga ngomfundisi bakithi. Siyabonga. We thank the Lord for the minister who was here. uNkulunkulu usibusisile kakhulu. Indeed, the Lord has blessed us. Introduction. I mean, just one sister before we continue. Kamarima. Dharura moyo wako ndiyo kana siuno utaita nguva yakada haifuma Jesu atungamire. Dharura moyo wako ndiyo nguva kana siuno utaita nguva yakada haifuma Jesu. Hatisipo pajoko madinodiwa, hatisipo pajoko madinodiwa. Ndinotenda Mwari nokuva nechidzidzo chakakura chakakomba chakadai. We thank the Lord for the great message among us. Kuva nechinhu chakadai, hama dzangu dzinodiwa, inyasha dzinopfuura nyasha. To have such a thing is the grace of God. Kuzvivona tiri panapa, hama dzangu dzinodiwa, vacha vaMwari, regai kutora zvinhu.